Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Amerikami eqqartuussinermit eqqartuussutip allaganngortinnera tamanut kiisami saqqummiunneqarpoq. Exelis Service A/S-imut kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqartoqarsimanera USA-p aamma Danmarkip akornanni isumaqatigiissutaasumut avaqqutaarinnittoqarsimasoq unioqqutitsinerusorlu taamaalilluni naqissuserneqarallarpoq. Eqqartuussutip allaganngortinnera tamanut saqqummiunneqarpoq. Inerneralu atuareerlugu maalaaruteqartut ilaannit, tassalu Greenland Contractors A/S-imiit iluarisimaarneqarpoq. Vi er selvfølgelig Soorunami naammagisimaarparput, tassami Exelisimut ingerlatsitseqqiinissaagaluaq unitsinneqarmat. Exelis blev stoppet. Exelis Service Pituffimmi oktoberip aallaqqaataaniit kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqarsimagaluarput, eqqartuussivimmiillu inerniliussaq aamma atuarsimavaat. Vi er selvfølgelig kede af afgørelsen. Soorunami inerniliussaq ajuusaarutigaarput. Ingammik ajuusaarutigaarput Pituffimmi sulisut eqqarsaatigalugit inissisimaffiat sivisuumik nalorninartorsiorfiusussanngormat. Exelis Service A/S-imut kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarnermi Amerikap Danmarkillu akornanni illersornissamut isumaqatigiissutaasoq unioqqutinneqarsimasoq uani eqqartuussutip allaganngortinnerani tunngavilersuutigineqarpoq. US Air Forcep Pituffik pillugu isumaqatigiissuteqarnerminni ilisimasimavaat ingerlatseqatigiiffimmut piginnittut isumaqatigiissutaasoq unioqqutillugu Danmarkimi aamma Kalaallit Nunaannilu angerlarsimaffeqanngitsuusoq. Exelis Servicep kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqarnerani Amerikkarmiut sakkutooqarfiat ukiumut 430 million koruunit tikillugu sipaarsimasinnaanera inerniliinermi pingaartinneqarsimannginnera ingerlatseqatigiiffiit pillugit Copenhagen Business Schoolimi lektorimik tupaallaatigineqarpoq. Taamatut inerniliisoqarnissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarpara. Danmarkimi EU-milu eqqartuussivinni nalinginnaasumik inatsisit tunngavigineqartartunut maleruutinngimmat. Tassami inerniliinermi tunngavilersuutigineqarpoq nunat akornanni politikkikkut isumaqatigiissutaasup anersaava isiginiarneqanngippat politikkikkut soqutigisat nunallu akornanni attaveqaqatigiinnermut akornusiisinnaasoq. Taama Troels Michael Lilja aviisimit Politikenimit issuarneqarpoq. Court of Federal Claimsimi eqqartuussinermiit US Air Force ullut 60-it ingerlaneranni suliassanngortitseqqiisinnaapput. Exelis Servicemiillu US Air Force qanoq iliuuseqarniarnersut pillugu attaveqarfiginiarpaat. Og så Taava soorunami tamanna tunngavigalugu aalajangissavarput suliassaq ingerlateqqissanerlugu. Ikke videre med sagen. Amerikami eqqartuussiviup Pituffimmi Exelis Service A/S-imut kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqartoqarsimanera atorunnaarseqqammerpaa. Taamaakkaluartoq US Air Forcemit eqqartuussivimmut suliakkiisoqaqqissanersoq matumani suli periarfissaammat suli aalajangivittoqanngilaq. Eqqartuussutip allaatinngortinneqarnera saqqummiunneqaqqammerpoq. Tamanna inuussutissarsiornermi naalakkersuisut qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa siullermik eqqartuussinerup inernera tupaallaatiginngilarput, naalakkersuisuniimmi aallaqqaammulli assortortuarparput ilumut Exelis Services ilumut piumasaqaatinut eqquutsitsinersoq taanna assortortuarsimagatsigu, taamaattumik nuannaarutigaarput eqqartuussivimmiit ersarissumik taanna naqissuserneqarmat. Aammalu suliariumannittussarsiuussinerup nalaani aamma US Air Forcep tassani suliariumannittussarsiuussinermi illersornissamut isumaqatigiissummi aalajangersakkanik aamma mianerinnissimannginnera ilaatigut tikkuarneqarluni. Tassa inerniliussamik ersarissorujussuarnik avammut nalunaaruteqartuarpoq. Inerniliussaq qanoq atorneqarsinnaava? Tassa massakkut eqqartuussissutip imarisai pillugit inatsisitigut qanoq sunniuteqassanersoq nunatsinnut aammalu maannakkumi isumaqatigiinniarnernut ingerlareersunut qanoq sunniuteqassanersoq nalilersorparput. Ilaatigut uani eqqartuussinermi Exelis Services A/S qanoq iliuuseqassanersoq aammalu US Air Force qanoq qisuariassanersoq, taamatullu Amerikkarmiut taakku eqqartuussinerup kingunerisaanik qanoq iliuuseqarnissaa apeqqutaasorujussuussaaq nunatsinniit qanoq iliuuseqaqqinnissatsinnut, taamaattumik uani eqqartuussineq imminermini ingerlavoq, kisianni nunatta aningaasatigut annaasaqannginnissaa taanna qulakkeerniarlugu Naalakkersuisunut sulivugut. Kisianni tassa una suliaq eqqarsaatigalugu Amerikamiut suliassanngortitseqqissinnaapput, tamanna aarlequtiginngilisiuk? Tassa uani siusippallaarpoq suut kingunerisinnaaneraat nalilersussallugit, tassami periarfissat uani takusinnaasagut malillugit eqqartuussinerup inernera imaappoq suliariumannittussarsiuussineq atortussaatinneqanngilaq, taassumalu malitsigisaanut tassa suliariumannittussarsiuussineq nutaaq pisariaqartussaavoq eqqartuussinerup inernera taanna tamakkiisumik malinneqassappat aamma naatsorsuutigaara taanna ataqqillugu qisuariartoqassasoq. Naatsukullammik qanoq sillimmartaarniarpisi? Tassa uani isumaqatigiinniarnerit maannamut ingerlasut nangiinnassavagut, kisianni taamaattoq nunatsinnut iluaqutaanngitsumik kinguneqartitsisoqariataassagaluarpat taava killiffik nutaamik nalilersortariaqartussaassavarput. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq aggersinnaagavit. Qujan. Uummannap eqqaani nunaqarfimmi Saattuni innuttaasup iliveq iliveqarfiup avataani nunaqarfiup kujataatungaani kilometerip affaanik ungasitsigisumiittoq nassaarisimavaa. Iliveq ujaqqanik qarmagaavoq. Timilu nassaarineqartoq allanngorpiarani paniinnarsimavoq. Taamaattumik ilivitoqaasinnaanera avaqqutiinnarneqarsinnaanngilaq. Suna toqussutaasimanersoq politiit maanna paasiniarniarpaat. Aleqa Hammondip landskarsimik aningaasanik unioqqutitsilluni atuinerusimanera paasinarsivoq. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat landskarsimit nammineq atugassaminik 200.000 koruuninik atuisimasoq maanna paasinarsivoq. Tamannalu Siumuqataanit tupaallaatigineqarpoq. Tassani 106.000-imut tassa pipput ilaa. Aleqa Hammondip nunatta karsianut akiitsui 106.000 koruuniunatik amerlanerusimapput. Tassa 204.000 missarluinnaanngippat. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata maanna Folketingimut qineqqusaartup akiitsoqarnera paasineqarmat misissueqqinnermi kisitsisit allat saqqummerput. Deloittekkut misissuineranni takutissimavaa siullermik 106.000 missarluinnaani akiitsoqarsimasoq. Soorunalimi taava qinigaaffianinngaanniit naatsorsuipput uterlutik tassanilu katinneri tassa 204.000 missarluinnaaniissimapput. Aleqa Hammond nunatta karsianut akiitsoqarnini pillugu ukiarmi Naalakkersuisut siulittaasuujunnaarpoq. Maannalu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap aningaasat amerlanerusimasut naqissuserpaat. Aleqap qinigaaffianinngaanniit tassanilu taakkuinnaasimanngimmat taamaalilluta 204.000-imut akiitsoqarsimasoq paasimavarput. Qinersisartullu apeqqusiipput. Uanga isumaqarpunga nujoqatigiinnut immaqa qanoq atornerluisutut nuannarinngilara aamma qinigaaqqissappat aamma nuannarinagu. Kisitsisit saqqummertut Folketingimut qineqqusaaqataata tusarsimanngilai. Tupaallaatigaluguli oqarpoq. Naleqartitanulli tunngatillugu oqallittoqartariaqarsoraa. Ullumikkut politikkikkut nunatsinni killiffimmi ileqqorissaarni aammalu naleqartitanut tunngasunut annertunerusumik inuiaqatigiinni oqallinnikuunata taanna oqallinneq aamma tikikkiartuaarneqartoq malunnartoq taamaammat taanna taamatut nalilerpara. Qineqqusaaqataallu qineqqusaarusuppoq. Soorunami uggornarpoq aasiit taamatut saqqummiussillutik inuttarsiuilernerat. Neriuppunga tassa killiliisariaqalerpugut, inuttarsiuineq killilertariaqalerparput, qineqqusaalaagallarta, siumut isigilaagallarta. Partiimilu qineqqusaartut allat puigorneqassanngitsut Erik Jensen oqarpoq. Unneqqarissumik, tatiginartumik, maligassiuisumik, ileqqorissaartumik allamik partiip iluaniittumi aamma qinersisinnaapput innuttaasut. Ikasappallaaqaaq taamatut atuisimanamminik atuillunili taavalu maani Folketingimi qineqqusaarluni. Taanna innuttaalluni tusagaq nuannilaanngilaq. Siuttut maligassiuinerata oqallisigineqarnissaa qineqqusaaqataasumittaaq pisariaqarsorineqarpoq. Inuiaqatigiinni qanoq ingerlariaqqinnissarput naleqartitasuut, sunaarpunga pingaaruteqartoq oqaluuserisariaqarigut. Taavalu aamma oqarnittut namminiilivikkiartuaarput nunarput namminersorneq eqqunneqarnikuuvoq. Taamaammat uagut kalaallit kikkuusugut una qanoq ittumik inuiaqatigiit akornanni, sualummik politikkikkut siuttuusut qanoq ittunik maligassiuerusuppat. Aleqa Hammondip akiligassaqannginnera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamiit oqaatigineqarpoq. Aleqa Hammond SMS-ikkut aaqqissuisoqarfimmut ima nalunaarpoq, issuaaneq aallartippoq. Pineqartoq pillugu oqaaseqarfigisareerakku Folketingimut qineqqusaarnera pillugu qineqqusaarutitta pillugit soqutiginnissagussi oqaaseqarumaneruvunga. Pisortanummi maanna akiitsoqanngilanga, issuaaneq naavoq. Naalakkersuinermi suliaqarsimasut Aleqa Hammond, Kuupik Kleist aamma Steen Lynge aningaasanillu peqquserluuteqarsimasutut piginnaatitaanermillu atornerluisimasutut politiinut innuttaasunit sisamanit unnerlunneqarput. Saqqummernikuugami landskarserput atornerlunneqarsimasoq. Taava ulaqqikkumaaraluaratsigu Inatsisartut imaluunniit Naalakkersuisut qisoriarnissaa kisianni massakkut malunnarsiartuaaleqarami susoqarnianngitsoq. Taama nalunaarput. Siusinnerusukkut akerliussutsimik takutitsinersuarmi aaqqissueqataasimasut ilaat Gitte Titussen, Lara Olsen, Jan Jure Seidsen aamma Nuka Silas Nathanielsen. Naalakkersuinermilu suliaqarsimasut pingasut politiinut ullaaq manna suliassanngortillugit tunniunneqarput. Tassa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliat saqqummiinnikuugamikku misissuisimallutik taakkua pingasut tassa eqqaaneqaramik. Taanna tunuliaqutigalugu taakkua politiinut tunniuppagut allanik paasissutissanik uagut pisinnaannginnatta innuttaasutut. Tassa landskarserput ukiorpassuarni tassa saqqummernikuugami atornerluttarneqarsimasoq arlaleriarlugu. Massakkut uagut isumaqalerpugut unittariaqartoq. Meeqqanut atuakkiortup taalliortullu Katja Frederiksen oqaasileriffimmi siullertut pisortaasimasoq Karl-Kristian Olsen 2014-ip naanerani soraarninngortup juunip aallaqqaataanit atuutilersumik taarserlugu pisortanngortoq kultureqarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Kalaallit Nunaanni Issittumut ministereqarnissamik piumasaqaat partiinit arlalinnit isumaqatigineqanngilaq, tamanna IA-mit sapaatip akunnera kingulleq piumasarineqaraluarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermi Issittumut ministereqalernissaq tassaasussaavoq nunatsinni soqutigisanik illersukkatsinnik Folketingimi ilaasortaasut kalaallit qanoruna suleqatissaat taavalu aamma Inatsisartut maanngaanniit qallunaat naalagaaffianni susassaqarfinni aqutsisunut attaveqarfissaat pingaarnerpaasussaq. Juunip 18-ianni Folketingimut qinersinerup kingorna naalagaaffeqatigiinnermut Issittumullu ministerimik danskit naalakkersuisuisa toqqaassasut partiip kissaatigaa. Kalaallit Nunaat pillugu statsministerip suliassaqarfianiikkaluarluni ersarippallaanngitsoq IA-kkormiut isumaqarput. Tamanna assersuutitut takuneqarsinnaavoq naalagaaffeqatigiinneq pillugu danskit partiivisa pisortatigoortumik tigussaasumillu politikkeqarnerat takussaanngimmat. Statsministerip suliarpassuarmik saniatigut una suliassaqarfik pigivaa. Tassanilu tamatigoqqinnaaq soqutigisatut aallaavigalugu sulisoqarneq ajortoq isumaqarpugut. Kisiannili immikkut ministereqalernikkut taanna aaqqinneqarsinnaasorivarput, uagut soqutigisagut taavalu taanna sammineqarnerunera aallaavigalugu soqutigisatta illersorneqarnissaat aqqutissiuunneqarsinnaammata. Nunarput Issittorlu pillugit ministeriaqarfeqalernissamik piumasaqarneq partiit ilaannit isumaqatiginartinneqanngilaq. Isumaqatiginngilarput nutaamik Grønlandsministerialiortoqarnissaa, Demokraatit isumaat naapertorlugu isumaqaratta naliliinerusoq uagut nammineq sapertugut. Taamaattoqannginnami. Namminersulivinnissap tungaanut suliassaq Folketingimi suliassaanngilaq, maani Inatsisartuni suliassaavoq. Apaatiumik paasisinnaanngiliuk, taamatut siunnersuuteqartut eqqarsaatigalugu sutigut akornutissaqarami? 1987-imi Grønlandsministerium atorunnaarsinneqarpoq. Taassumalu kingorna aamma susassaqarfiit arlaleriarluni angerlaannikuuagut, Demokraatininngaanniit aamma tamanna tanngassimaarutigisorujussuuarput. Nutaamik ministeriumimi sanasoqassappat imaluunniit ministerilissagutta isumaqarpunga aamma ukiortaaq 20 uteqqissasugut. Taamaaliorusunngilagut. Massakkut Helle Thorning-Schmidt statsministeritut nunarput sinnerlugu ministeriuvoq. Ilaatigut uparuarneqarpoq saqqummilaarpallaannginnera. Tassuunartaatigut iluatinnaateqannginnami? Soorunalimi iluatinnaateqarsinnaagaluarpoq kisiat uani isumaqaannarpoq Kalaallit Nunatsinniit aallartitaasimasut Folketingimut suliassatik iluamik suliarisimanngikkaat. Massakkut imatut inissisimavugut, tusaaneqanngitsutut taalluta. Kisianni taamaattoqanngilaq, isumaqarpoq Kalaallit Nunatsinninngaanniit aallartitaasimasut suliassatik naammassisimanngikkaat. Taavalu ersarissumik aammalu tusaajuminartumik Folketingimi nipeqarsimanngitsut. Naatsukullammik ilissi kivitseqataassagussi ministeriaqarfeqassanngippat qanoq torrannerusumik qanoq angusaqarsinnaasorivisi? Uagut Demokraatininngaanniit qineqqusaarpugut ersarissumik aammalu qanoq tassaniissalluta, taavalu suliassaq Inatsisartuniikkami, tassani aamma qaninnerujussuarmik suleriuseqartussaavoq, Folketingimi issiasuniit Inatsisartuni naalakkersuisunilu ministerialiorneq aaqqissutissaanngilaq. Naalakkersuisut siulittaasoqarfianni pisortaasimasup Svend Hardenbergip paarlatsissaata kinaanera tamanut qanittukkuni saqqummiunneqarnissaa ilimanarsivoq. Tassami ataatsimiititaliap atorfinitsitsinissanik innersuussisartup innersuussutini naalakkersuisunut tunniussimavaa ataatsimiititaliamilu siulittaasup naalakkersuisoqarfimmi pisortap Jørgen Isak Olsen ataatsimiinnerup tulliani oqaluuserisassanut ilanngunneqarnissaa naatsorsuutigigaa KNR-ip allakkatigut saaffiginnissutaanut akissummini taama allappoq. Naalakkersuisoqarfiit katillugit arfinillit maannakkorpiaq pisortaqanngillat. Nunatta Danmarkimi sinniisoqarfia aamma suli pisortaqanngilaq. Pisortaqanngitsut tassaapput siulittaasup naalakkersuisoqarfia, aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik, aatsitassanut naalakkersuisoqarfik, ilaqutariinnermut naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoqarfik, pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik aamma peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik. Nunatsinni ivigaasaqqanik angisuumik arsaattarfeqalernissamik takorluukkap piviusunngortinnissaa qanilleriaqqippoq. Nuummimi aasaru ivigaasaqqanik arsaattarfeqalertussanngorpoq. Nuussuarmi arsaattarfeqareerami Sioqqani sanaaq. Taava aningaasat soorunami Norluminngaanneeratta taava eqqarsarpugut arsaattarfioreersoq ivigaasalerutsigu ajornannginnerussammat taava taanna siunertaralugu, taanna aallaavigalugu Nuussuarmi arsaattarfik ivigaasanik qallernissaa taanna siunertaraarput. Aalisakkerinermimi suliffeqarfissuaq Polar Seafood Nuummi arsaattartut kattuffiannut NPO-mut 500.000 koruuninik ullumi tunissuteqarpoq. Tassa firmat nunatsinninngaanneersut tassa Polar Seafood taanna tusarparput, taava Lions Clubikkut, Rotarykkut, Danmarkiminngaanneersut assigiinngitsut, taavalu Royal Arctic Line, taava taanna assartuinermut tappivoq akeqanngimmat containerit assartorlugit, taavalu Nuummi arsaattartut peqatigiiffiisa kattuffiat NPO aamma taanna tappivoq. Taavalu aamma Kommuneqarfik Sermersooq arsaattarfiup piareersarnerani manngersornerani aamma tappivoq. Aningaasat tunissutigineqartut nunatsinni ivigaasaqqanik arsaattarfiit anginersaannik pilersitsinissamut atorneqassapput. Tamannalu aasaanerani pissaaq Nuup ilaanni Nuussuarmi arsaattarfik pioreersoq ivigaasaqqanik nunarsuarmi sumiiffinni allani arsaattarfinni atorneqartartut assiginik qallerneqassalluni. Naatsorsuutigaarput juuli aallartitsinnagu naammassiniarsavarput. Imaassinnaavoq sioqqutilaarsinnaassagipput. Aatsitassarsiornerup silarsuaani Kalaallit Nunanut Issittoqarfinnut nunanullu avannarlernut suliartornissaminnut piareersimalluarput tamannarpiarlu periarfissarsiunniarlugu Sisimiuni isumasioqatigiittoqaqqammerpoq. Jonas Mathiassen atuaqatinilu aatsitassalerinermi ilinniarfimmi atuagarsorput. Nalunami kuultisoorfimmi sulinikuugama. Taava soqutigilersimavara maani ilinniagaqalernissaq. Jonasi ukiut sisamat ilinniagaqareeruni aatsitassarsiorfimmi sulisinnaanngussaaq nunatsinniinnaanngitsoq, nunanimi avannarlerni imaluunniit nunani issittuniittuni najugallit nunani issittuniittuni sumiluunniit sulisinnaanissaat isumasioqatigiissutigineqaqqammerpoq. Det vil sige, at vi skal arbejde hen imod at gøre det mere muligt for arbejdsstyrken, der er inden for det arktiske område, at bevæge sig hele vejen omkring den arktiske cirkel. Tassa imaappoq sulisorineqarsinnaasut nunanit issittuneersut nunat issittoqarfii kaajallalluit suliartortinneqartarsinnaanerat sulissutigivarput, taamaalilluni maani aatsitassalerinermi ilinniarfimmi ilinniagaqarsimasut Nunavumut, Canadamut, Alaskamut, Sverigemut, Norgemut, Finlandimulluunniit aamma suliffissarsiorsinnaaniassammata. Sverige, Norge, Finland, hele vejen rundt. Aatsitassarsiorfinni suliffissat nunarsuup avannaani najugaqartuni suliffigineqartarnissaat isumasioqatigiinnermi qulakkeerumaneqarpoq, suliffissammi allanit tiguneqaratarsinnaapput. Så vil det højst sandsynligt betyde, at mange af arbejdspladserne bliver besat med folk, der kommer sydfra, altså uden for det arktiske område. Ilimanaateqarluinnartumik suliffissat amerlasuut inunnit kujasinnerusumik najugaqartunit inuttalersorneqaleriaannaapput, tassa nunat issittut avataanni najugalinnit. Taamaammat uagut Issittumi nammineq innuttaaqatitsinnut iliuuseqarluarsinnaavagut. Og gøre noget for vores egne borgere inden for det arktiske område. Jonasilu nunani allani sulerusussinnaavoq. Pisinnaasara tamaasa sulisinnaavunga. Pisinnaaqaanga aamma. Oqaatsinilli allanik pisinnaasaqarnissaq unammillernartuussasoq Jonasip ilisimalluarpaa. Tuluttut pisariaqarluinnarpoq oqalussinnaaneq. Tassuunartatut aporfeqalaarpunga nunarsuaq tamaat suliartoqqusaassagaluaruma. Vi synes, den grønlandske arbejdskraft, som er uddannet her på Råstofskolen, er rimelig godt rustet til at søge ud inden for andre dele af det arktiske område. Altså. Isumaqarpugut kalaallit sulisorineqarsinnaasut maanilu ilinniagaqarsimasut nunanut issittoqarfimmiittunut nunanullu avannarlernut suliffissarsiornissaminnut ajunngilluinnartumik sakkussaqartut piareersimasullu. Ilinniartitsisarnerpummi nalinginnaasumik Skandinaviami ilinniartitsisarnertut ippoq. Taamaammat ilinniartuutigut ajornartorsiutitaqanngitsumik Norgemi Sverigemiluunniit suliffissarsiorsinnaapput, taakkunanimi piumasaqaataasut naammassisinnaagatsigit. Fordi at vi lever op til den samme standard, som man har der, ikke? Ilinniartut sulinermik misilittagaqarluarnissaat qulakkeerneqartariaqartoq politikeri isumasioqataasoq oqarpoq. Una paasivara ilinniarfissaat, praktikkerfissaat taanna ajornartorsiutaasoq, taamaattumillu suliffeqarfiit nunatsinni aamma aatsitassarsiornermi ingerlatsiniartut piumasaqarfigineqassapput ilinniartunit tigusissasut aammalu ineriartortitseqataassasut. Tassani inuiaqatigiinni piumasaqaatigut aalajangersimasuusariaqarput aammalu tassani kommunit naatsorsuutigaagut. Jonasi atuaqatinilu sukumiisumik eqqartuisimanngillat siunissami nunanut allanut suliartorumaarnerlutik. Kisianni eqqartuillattaartarpugut ilutsinni atuaqatigiit suna pileriginerlugu nuna imaluunniit qanoq neriuuteqarnerluta. Utoqqaat Qaqortumi nutsernersiuleruttorput. Utoqqaammi najugaqarfissaata nutaajusup sananeqarnera qaammatini arfineq-marlunni kinguaattoorfioreersorlu kiisami nutserfigineqarsinnaanngorpoq. Juulimi 80-iliisussaq Petrine Isaksen utoqqaat illuanut nuunissaminik utaqqikatalivissimalluni ullumi nutsersinnaanngorpoq. Itaqilannaakkatallinga. Ikakkinguat ilaukorsi ullumi kinguneqqullunga qujanarnera tupinnaqaaq. Pitsorluttunngorsimagami nammineerluni nerisassiortarunnaarnissani qilanaarinerpaasimavaa. Ila ukorsi pilluangaarlunga inuunera allannguuteqangaasoq igassaarlunga suna eqqarsaatik piaraasorujukkit taava ingikkimagaat tassa inuusutsissaqaanga. Qanippuallartigisoq. Utoqqaat illutaavanni piginnaasaqarnerit qullermi ikiortariaqarnerillu allermi najugaqartinneqassapput. Tassa manna nutaaq taaneqartassaaq qulleq. Tassa pissutigalugu qulliummat inissisimalluni taavalu aamma qulleq, kalaallit qulliat. Utoqqaat illuata nutaartaqalerneratigut pissutsit arlalissuit allannguuteqassapput. Maluginerpaassavaat suna tamarmi nutaajuvoq. Taavalu nutaatut aallartinnissartik pisinnaasatik aallaavigalugit pisinnaasat atorluarsinnaanerullugit maani ingerlalissagamik. Tamarmimmi ataatsikkoortinneqaraluarput. Maannakkut tamarmik akulioqqagamik pisinnaanerusut pisinnaannginnerusullu taava maannakkut Pisinnaanerusut maani nutaamik ineqalertussat malunnaaqutaasaqaataannaq. Nuanneq. Nutseqqammersoq uterfigeqqeriarutsigu. Nuukkusungaarlunga, nuuriataangaarama, ippasoqarfigineqarama, aqagu nuusuutit, erinsilluartartigalunga taama, upperpianngilara nuunnissara. Taavalu allarluinnarmut inuusuttut isiginnaartitsinermik aallussaqartut sinerissamiit Nuummut tikissimasut pikkorissarsiutaaleruttortut alakkarterpagut. Nuttatillimiiluaap. Sunaana nujalerisoq? Qanoruna, qanormaanna aitaasamiakkimma? Aap. Qaammaqqut pissasertugut. Qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq, misilittagaqarfigalugatta. Aa, qujanarujussuaq, Asavakki. Qanoruna sana? Qiasunngorsoq. Uialunnileriarpara. Mamarinngilara, ajorilerpara. Ja, tak, tak. Sunngiffimminni isiginnaartitsisartut Ilulissaniit, Innaarsunniit, Maniitsumiit, Qaqortumiit, Sisimiuniit Nuummiillu marlunngormalli pikkorissaleruttorput. Og I gør det jo bare på grønlandsk. Ilaatigut misigissutsit kisitsisilersorlugit sungiusarput. Soorlu kamakkuma innimik, kamakkujussaanga innimik taava femmiuppat. Aa, kamallunga kamassaanga femmiuppat ila assersuutigiinnarlugu. Taakkua inniminngaanniit femmimut kamariaatsit sungiusarujoorlugit. Imaluunniit misiginnissutsit sungiusarujoorlugit. Ilikkakkatit sumut atorsinnaassuigit? Ilulissanut uterutta. Peqatigiiffitsinni ingerlatikkusuppakka taakku. Inuit Hollywood. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pikkorissartitsinermut atatillugu isiginnaagassiat tallimaasut tallimanngorpat isiginnaartitsissutigineqassapput. Bange fem. Ilaqutariinneq ajalusoortoq pillugu isiginnaagassiaq Iperaq aamma takuteqqaarneqassaaq, tamannalu pissangassutigineqarpoq. Isiginnaagassiarput una misigissutsinut attuilaartussaagami. Taavalu nammineerluta misigisagut kattunneranik isiginnaagassiaq aamma taanna pilersinnikuugatsigu. Ilulissaniit isiginnaartitsisartut Tissisaarussiaq tallimanngorpat isiginnaartitsissutigissavaat. Kalaaleq Danmarkimut tikeraaqarnera. Neriunnerpillarnilaassasoq. Siullermillu aaqqissuussineq aappaagu aamma ingerlanneqarnissaa neriuutigineqarpoq. Uagut Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanniit ukiut tamaasa piujuartussatut taanna aalajangersimavarput, ukiut tamaasa amatørsiteaterit seminareqarnissaat. Siullerpaajuvoq una. Nutaarsiassaatigullu taakkuupput, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.